Hai minaze ibeting chua ilung ta pen mene na mai ka pai ke ze kreu kam mai gumara sam news ke de rein sa CHUNA Times be gana pungwanga radlei Qatari Egyptian na US imek de chum gu body pemra mene Israel na Hamas tu rangai ze Gaza ceasefire agreement Gaza de ge rekapsora Israel de na Hamas kyang na ne bangket ke wang rulu ze sam bi churai dulo zai jet ka pai ke ze kriming 15 August lungge Doha namdi nu ne Cairo namdi ge ne Hamas kyang na Israel de ka ke wangchang lak parame sam bin samwangai rai ze kulubulungge ceasefire agreement pachang hang tu ga daira ka sin ka makche lopet lurhang tu duloze Qatari Egyptian na US ne bagok luze joint statement sam kala lesi pepet kai deleng aipo joint statement ne rangchi cha kai ze Israel na Hamas ka ke reitu zbambe ceasefire agreement rei kapso gara samria chi be rekyo ga dolozai rei ze gene te cher hang nimtet ni merame hostess ramedu phet pakai rahang rangai deleng Brazilian airline Brazil dege neilembegri te mabo bizine vio pass ne saze neilembegri te beite te ne mina rexstroke na medu pungbe neilembegri vinhedo shiopol namdi tage kakadia ga dele je saleng zimai ka pai ke je squi rimai ge Brazilian airline vio pass ne saze neilembegri lunge te beite te me sume chaime nu ne khaza me belam chinchi magla rile ke chule kane Brazilian de go hanglia pe president Luis Inacio Lula da Silva ne saze apo ne limbegri lunge chomele ne chakham dele je saleng Brazil de go hanglia pe president Luis Inacio Lula da Silva ne social media post ke rogaize milung ka horobe pe pesam sugai luze pusuisha ka sanglei sai apo ne limbegri ge chadi maklak le ne rege kada suibasam palambia ne pega dele je rogai deleng Brazilian airline vio pass ne saze apo ne limbegri lunge chomeze passenger te betu te memina ringyote set nai gri limbe ka kreme mina hangna zai gri limbe ne lunge ta te memina hangna plana teuze mina reaction na le kacheleng India deina low reaction te set 78 Independence Day kada ko beteuze Prime Minister Narendra Modi ne India padena ramadu rangaize har gar tiranga campaign India padena ramle na du miki nune kalaki le ne ge India de go pepai ngora hange tulia ka lo zarangai deleng PM Modi ne pikadara pandalia gaize pogu social media profile pictures rame kaile gaize India de go pepai me three colors ne ka gaize India padena ramale pagumze haimna ne India de go pepai me ne kailo je kem gai deleng Zaine PM Modi ne official website campaign link https://hargartiranga.com share te guys India de go pepai nai selfie kapdo bur hang link pe gai de link marasam pomene saza Bharatiya Janata Party BJP ne India de le ne ge pai ke zikr ke takmai ge tiranga yatra India de go pepai teng to sugai ra kala ki le ne brozo bki rame office rame nai cleanliness drive te ke gule ke cheleng India de go body pe Prime Minister Narendra Modi ne Mike pai ke zikru kam mai ge Kerala de Wayanad district ke di lorit lu be me ke be bam kyamitetse relief na rehabilitation me ke be ne panuki tun sia jen se ki bam ram hange plui plunge ta to miwang dai ra be de ge pe ka dawang be ta to nai apo me ke be ne ringpet meram du doze de dam sam gai gule ke cheleng Official na saze PM Modi ne miting cho kunta cricket ke kanor wangchang je Wayanad district ke me ke bam me aerial survey pe pela kan river green piro ter kulei chi ge me ke bam ge repair ta to me bo rescue operation team ne de gum je me ke bam ge pram pe je na madu repair ngam lu me be palam plan PM Modi da ge range ga gulei ke cheleng Marasam pomene saze PM Modi ne relief camp seki ramanai rehuki kyamitetse me ke begene de to ga mera medu hadoze ke ketche zungoze kampo bihi bam gulei zai PM Modi ne peite ze review meeting tingti gunai pe ka dawanga beta te tetke ze relief effort de ke palam palana chimiga gulei ke cheleng Zimai pai ke zi squi reminding chokun ta ta set hi molnoi palel nai molnam kolo palel area technopal district Manipur ge Kuki village volunteer force nai United Kuki Liberation Front ka ke ka pagene Kuki zo village volunteer mina hang chum nai United Kuki Liberation Front members mina hang ke chaidi lei ke cheleng Marasam pomene saza apoma pathom apege rensi je te kansebe pepeze molnom village ke Kuki village volunteer force nai United Kuki Liberation Front ka ke meeting te ke bi ge milung ning ka cham be de ge tu pet pege ne hangna kyang na ki khetse gimina ka kapsu dile ke chele
Cookie Village Volunteer Force minahang chumdu United Cookie Liberation Front kyangna ne kapcheni bezigene Village Volunteer Force member ne United Cookie Liberation Front leaders SS Hokip ki palelge mina rutoni lei kachele Security Forces ramadu palelge Village Volunteer Force nai United Cookie Liberation Front kakke kabok pe tingim lurahange misonga langai ne lei kachele Mizoram na Assam ne Zimai ka pai kyu zi skui rimai ge tingti ge ne Assam de na Mizoram de goram rai zi ge ne haku peche ka bok pambe border dispute de ge sam bin samongra tet kyu de le ke chule Marasam pomene sa za aize te tibeting kum changna ja kai ka na kum kru ke November ge Mizoram na Assam ne border dispute de ge te si ge te nai pamra sam bin samonga lu bachang tet kyu rai de le je sale Mizoram na Assam de gu hinding kele kalangai ze hamui pome delegation ze ajol nam dige doze atul borana Assam de gu pepe sai Mizoram Home Minister ki sabdanga ne pepe ze sam bin samonga de le je ka chule Marasam pomene sa ze na mai Mizoram na Assam de gu body pemram ne ramrai de ge sam bin samong pe pamadai pu fourth ministerial level tok de le sai Zoram people movement ne Mizoram de ge sokriti lubachange railang ba guri le ka chule Manipur Chief Minister N. Biren Singh ne danai ka pai kyu zite sen bama ge Manipur Legislative Assembly Manipur de gu hingde ka telemara me suket lungket hange ka haru bam ge rangya guys Manipur sokri ne suspension of operation agreement kuki hna bai kyang na nai Indian sokri ka ke desi hege tnai ze re kap sora samre to ga begene lupera lubachang ge du suspension of operation agreement kuki hna bai kyang na hange chunare ka chang te ta tu je te lung ze bam ri de le ke chele Aipo some the opposition MLA K. Ranjit Singh ne kuki hanam baikang na Indian sokri ka ke suspension of operation agreement de ke plamchi mi ga nei ze Manipur sokri du ne bege Chief Minister N. Biren Singh ne puka kai deling Chief Minister N. Biren Singh ne plam sagai ze suspension of operation agreement samria to ga be group chum state government central government na kuki go hanam baikang na ka ke agreement sign to ga be zigine apo samria ze central government ne lutuma pata ne te ta tu te che bamgu de le che ke chewleng Chief Minister N. Biren Singh ne sakating mi garai ze central government ne suspension of operation agreement February 29 2024 kana gyo jing kai skui tingkum changna jang ka madai changge ture chi garai maksala rele ke chesudu Chief Minister N. Biren Singh ne saje Manipur police ne suspension of operation group sign to go be nam ba kyang na du FIR case hakit himresuna ka kai zela le chi ge minahang chumdu hindi lugum ze tuito lu de le je ke chewle India de go samram beki dilang hulang be Supreme Court ne zimai ka pai kyu zi skui rimai ge krabiting ge Delhi nam de gu former Delhi Deputy Chief Minister to ka pe Manish Sishoda du CBI ne liquid policy case de ge tuilu ze ka bangki ge kyu kriti seria bangai lu bachang ge rangkang hinim pe lu ze ka bangki ge ne lupet ka le rahange phogai de le Kane Manish Sishoda ne to rabatak nu ne bam rabatak samram beki Supreme Court ne ka chiulia ga de le Manish Sishoda du rangkang nim pe ze kabang ki gine lupet kalura rangkang lak roi pe rale ze kada be rangkang lak roi mi kana pnigo hera ra mesam rambe ki ge pege rale ze ka chule Zai Manish Sishoda na pagu passport haram ko de mete betu tet pege tilung belesi special court ke pege rale ka chule Zai ne investigation officer lage mama nai bama ge tingcho kunta krenu ne cricket hi ge report tu kai ten ranang le zai ne pagu case de ge weaknesses chiga hobe lisinu ne sakire me tu ku bogyun mara le ze Supreme Court ne sam hepet kai de le Zai Supreme Court ke ED na CBI na camera ro pega belisi Manish Sishoda du Delhi Chief Minister Office nu ne Delhi Secretariat kyame gyura phogai salo ze ke mong belisi Supreme Court ne kakto ni de le Supreme Court ne rangchi cha kai ze Manish Sishoda gu case nche lopera nang le ke chemak tina pachang hang te dara ga sin kai bam dina hindi tu pangba changu de le je ke chewleng Krabiting ge Assam de gu BJP MLA te go pe Ashok Sharma ne jimai ka pai kyu zi skui rimai ge Congress party gut kai de le Ashok Sharma ze tati betnik kha ke BJP kengnag ne patabam te so gai de le Ashok Sharma ze BJP gu senior leader zai tingkum chang na za kres rokum ge MLA te go pe de le zai Assam de ge BJP bodi mara ne mata to betak pulung wang cham pe je ge ne ki kan rizabam de le chi ge BJP gu pe ram ne pachuka ke hezabam de le ze mara sam pom da ga sa le
अशोक शर्मा ने असम दे गो बॉडी पे चीफ मिनिस्टर हिमंता बिस्वा शर्मा दु की कंट्री से हिमंता बिस्वा शर्मा ने बीजेपी के नादु असम दे के तुपंगा दे ले साले अशोक शर्मा ने कांग्रेस पार्टी युगत पे जे नालबरी डिस्ट्रिक्ट गु टॉप कांग्रेस लीडर स्टेट प्रेसिडेंट भूपेन बोरा लीडर ऑफ अपोजिशन देबा ब्रता साइकिया नाय जोहाट एमपी गौरव गोगोई ने अशोक शर्मा दु इंचार्ज कांग्रेस पार्टी में लुगुत कायदे ले Pi guys, ang kingani melay ni duto delay azina lung tapen me na may gumara sam news Chuna Times agene lo agay delay.